بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ser frer, ser, الله الذي خلقكم. Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki'nn kre nou. Depi kot sa? الله الذي خلقكم من ضعف. Li, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre nou depi enn febles. ثم جعل من بعد ضعف قوة. Answit, apre sa febles la, li'nn donn nou lafors, li'nn donn nou kouraz. ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. Apre sa lafors la, li redonn nou febles, anmemtan selman li donn nou vieyes. Dan soura Roum, ayat 54, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala amenn nou etap. Sakenn parmi nou, ki nou pase, ki nou'nn pase, ki nou pou pase. Li koumans par lakreasion de insan, lor fason ki li pou viv lor later. Premie sa ki amene, li dir من ضعف. Vedir pou ena enn febles dan nou. Ki febles? Se pa enn febles kom etan to pou tonbe, non. Me se enn febles ki to pou depandan lor lezot. To pa pou ankor vinn indepandan. Answit, apre sa depandans la, to pou gagn lafors, to pou vinn mature, to pou kapav asim bann responsabilite, to pou kapav pran bann desizion. Li ale mem. Answit, apre sa, to pou revinn depandan kouma to ti ete avan. Me anmemtan selman, to'nn vinn vie. Kan nou get sa etap la, ser frer, ser, etap ki pli long dan nou lavi, kan nou pe dir dan nou lavi, dan leka zeneral, se sa etap ki nou ena lafors la. Kouma bann savan dir, li pena lor sif exak, li apartir ki li finn atenn laz piberte, li koumans rezone, ziska ki li koumans ariv dan bann vieyes, se sa, an zeneral, ki dan din Islam apel enn zenes. Enn zenes, se pa enn kikenn ki pankor marye. Vedir, si li marye laz 15 an, so zenes inn fini. Enn zenes dan din, ser frer, ser, se enn kikenn ki ankor kapav debout. Li asim so bann responsabilite, li enn dimoun li mature, li konn pran bann desizion. Sa etap la, sa mem pli long ki ena avek nou. Kan nou get enn zenes dan lesans di mo, nou pou trouv ofe, depi aster la, se samem dan 20 an ki nou pou trouv devan nou aster. Se samem dan 20 an ki pou vinn alatet de sa oumma la. Parey koumsa mem, ser frer, ser, si, alhamdulillah, ou resi dres ou zenes, kone ou pe dres fitir sa oumma la. Ou pe dres lavenir de oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pou montre nou ki sa ki apel etap de zenes la, fodre pa to panse lakoz to zenn, non, Allah pou les mwa. To pou et kestione parey kouma enn kikenn ki gran. Dan Soura Al-Anbiya, Allah subhanahu wa ta'ala dir, قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. Kan zot dimande, kisannla finn fer sa avek nou bann bondie? Zot gagn repons, nou'nn tann enn zenn garson la, bann apel li Ibrahim. Enn zenn garson. Vedir sa zenn garson la, mem li ti zenn, li'nn koumans so lobeisans Allah depi tipti. Kan nou pe dir tipti, isi pa dan laz, me konsernan, ser frer, ser, konsernan so zenes ki ena. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe dekrir devan nou parmi bann kategori dimoun ki pou dan lonbraz tronn Allah, zour kot pa pou ena okenn lonbraz exsepte so lonbraz, li dir, شاب نشأ في عبادة الله. Enn zenn ki finn grandi dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Enn zenn, ser frer, ser, fodre pa nou panse ki fodre li finn vinn gran. Ou kone, les li ariv enn laz, lerla nou pou donn li so sans. Les li, depi zenn mem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini koumans donn zot linportans. Kan li pe asize, li trouv enn zenn pe manze, li fini adres a li, يا غلام، سم الله، وكل بيمينك، وكل مما يليك. O twa zenn garson, fer bismillah. Manz saki devan twa. Manz saki pli pre avek twa. Depi koumansman, li pa dir, non, to kone to enn zenes la, manz kouma to oule, inshallah, kan nou vinn gran, nou asize nou koze. Non. Depi aster la mem, sa bann kalite la fini koumans met dan twa. Parey koumsa mem kan li pe ale avek so kouzin, Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir li, يا غلام، إني أعلمك كلمات. O twa zenn garson, o twa zenn garson, mo pou ansegn twa kelke parol, e hadith la kontigne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn li bann konsey. Donk, de la, ser frer, ser, nou trouv ki, o twa ki zenn azordi. Kan nou pe dir zenn la, to pe trouv twa ant 15 an ziska 35 an, to pa parey kouma enn lot zenes. Parski twa, to enn zenes de oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. To ena bann kalite dan twa. To ena pou rann kont pou sa bann moman la, e to ena lavenir de sa oumma la, twa ki pou reprezant li pli devan. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, dan soura ki'nn rekomann nou pou lir tou le vandredi, li dir, نحن نقص عليك نبأهم بالحق. Nou pou rakont twa listwar, zot listwar, zot nouvel, avek tout verite. إنهم فتية آمنوا بربهم. Sete bann zenn garson ki finn amenn iman lor zot Rab, وزدناهم هدى, e nou'nn ogmant zot, zot gidans. Allah subhanahu wa ta'ala koumans li, li dir, إنهم فتية. Sete bann zenn garson. O Allah, be kifer to pa ti dir, إنهم آمنوا? Li pa ti dir direkteman bann ki'nn amenn iman. Non. Parski sa kalite de zenn la, lor la ki Allah inn oule atir nou latansion. Li'nn oule atir nou latansion. Ki ti ariv enn lepok, kot bann zenn ki ti ena iman, ti pe fer fas avek bann problem. Si azordi mwa, mo pou al rod kot inn koz dan zenes fer problem, fer fas avek bann problem, bann fleo dan Koran, mwa pou trouve. Mwa pou trouv li. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn enn sel lexanp ki bannla finn fer fas avek enn problem de shirk, zot inn retir zot. Zot finn retir zot. Donk, de la, sa zenes ki ena dan mo lakaz la, mo garson, mo neve, mo tizanfan, e la, ant parantez, nou dir, bann persepsion ki'nn vini kan nou koz zenes, nou koz zis bann zenn garson, bann zenn tifi ki arive zot. Persepsion ki vini kan ou koz zenes, se zis zenn garson, be zenn fi ki arive. Donk, sa zenn fi la osi, ser frer, ser, li bizin kone ki dan Soura Kahf, premie ki vini, se kwa? Se bann zenn ki ti ena krwayans dan Allah. Fodre sa zenes la, an premie, ser frer, ser, mo resi konpran. Komie koup mo'nn gagne dan FIFA 2019? Mo resi konpran konbien diskision mo'nn gagne lor Facebook ziska 2 er dimatin. Mo resi konpran tou bann mark ki mo mete. Pa pou profit twa nanye sa. Krwar mwa, pa pou profit twa nanye sa. Fodre to resi konpran ki to din ki pou profit twa. Depi zenn to met linz mark, sa kot pou amenn twa? Eski nou panse azordi nou zenes kapav ena pli boukou kas ki Mus'ab ibn Umair radiyallahu anhu? Mus'ab ibn Umair radiyallahu anhu, li ti pe met bann parfin ki dan Quraysh personn pa kapav mete. Kantite kas ki li ti ena. Li aksepte kit tousala pou ki demin kan li mor, bannla vinn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Rasulallah, kan nou pe kouver latet Mus'ab, so lipie pe deor. Kan nou kouver so lipie, so latet pe deor." De la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kouver so latet e kouver so lipie avek bann fey." Get kot li sorti. Me selman ki'nn profit li, ser frer? Parski li dan natir enn zenes, seki li pa resi trouv pli devan. Li rod bann kiksoz ki amenn so rezilta vit. Ou kone depi kan li'nn gagn timetable pou lexame SC, HSC, li'nn fini gagn enn preliminer depi mars, avril, me. Timetable li'nn res sorti oktob, septam. Ou kone kan li koumans revize? Lavey. Parski dan li sa, dan zenn la sa, fodre kan li fer enn aksion, li trouv li deswit. Donk se sa bann kiksoz la, ser frer, ser, ki kan ariv avek sa personn la, kan inn fer li konpran, to pa parey kouma tou zenn twa. To enn zenn ki reprezant oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, koumans to zefor depi aster la mem. Ki fer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lagaranti, "Wa anna sa'yahu sawfa yura." Sa zefor ki to pe fer aster la la, to pou trouv li devan twa. Ki diferans li fer? Kone ki diferans li fer? Antan enn zenn ki ena iman, kantite zefor to pe fer aster la, nou pran li dan to lekol. Letan ou get mwa, ou kone konbien lanwit mo'nn pase? Letan mo vini avek mo rezilta HSC, zot tou ki gete. Ah, to'nn gagn 2A, 1B. E bien bon ta. Ki zot trouv devan zot, zot? Zis 2A, 1B. Sa insan sa. Insan li get rezilta li. Personn pa'nn trouve konbien lanwit mo'nn pase la. Personn pa'nn trouv sa. Me Allah ki gete li. Allah get konbien zefor mo'nn fer. Antan ki enn zenn, pa bizin to amenn zis rezilta twa. Me selman get zefor ki to pe fer pou to din, pou to paran, pou sa oumma la. Get ki zefor to pe fer. To pa'nn resi demin atenn, Allah pa pou poz twa kestion lor to rezilta. Allah pou poz twa kestion lor to zefor. Parmi sa bann zefor la, ser frer, ser, parmi bann erer ki mwa, enn zenn, mo fer, se ki mo les mwa anporte par lantouraz ki mo ete. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura Hadid, "Walakinnakum fatantum anfusakum." Be tomem inn fer twa tom ladan. Letan ou get mwa, mo pa ti pe fime mwa. Letan mo'nn koumans frekant bann kamarad ki fime, kisannla ki'nn zet li ladan? Ou pe get mwa koumsa, sinema, kot aste kart, mo pa kone mwa. Me selman letan mo koumans frekant bann kamarad ki kone kot aste kart la, kisannla ki'nn met li ladan la? Se momem. Sa ki mo bizin konsian, ki mwa antan ki enn zenn, pa toutswit mo pou gagn problem la. Pli devan ki sa pou vini. Pli devan ki sa pou vini. Sa ki piez Shaitan la la. Piez Shaitan la, li pou fer mwa o koumansman trouv, ayo, li drol. Me selman si mo kontign res dan sa lanvironnman la, mo vinn parey kouma zot. Mo pou vinn parey kouma zot. Antan ki enn zenn, ser frer, antan ki enn zenn, ser ser, et sir ki o fon de mwa sa ki mo resanti dan mo zenes. Si mo resanti mwa enn zenes de tel fami, mo pe rod loner lor mo lafami. Si mo santi mwa enn zenes Plaine Verte, mo pe rod loner lor mo landrwa. Si mo santi mwa enn zenes ki dan oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluh." Dir zot fer aksion, Allah ek so profet pou get zot bann aksion zour qiyama. Antan ki enn zenn, ya Rasoulallah, mo'nn esey fer sa ki to'nn dir. Mo'nn esey kiltiv dan mwa sa ki nou apel laont. Azordi, si mo get mo garson, mo get mo tifi, anver mwa so papa, anver mwa so mama, li pena laont, ser frer. Li pena laont. E si sa inn anleve, atann mo zanfan pou fer sa ki li anvi aster. Kifer? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini dir nou, "إذا لم تستح فاصنع ما شئت." Si to pena laont dan twa, fer sa ki to oule alor. Fer sa ki to oule. Si ou trouv mo tifi, si ou trouv mo Aisha, ou trouv mo Mariam, pe kapav met so foto, so selfie lor Facebook, mem lestoma pe paret. Kot so laont inn ale alor? Kot so laont inn ale? Ki nou pe koze la? Nou pe koz dan 20 an. Nou pe koz dan 15 an. Kan ou pou get Umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kot inn arive? Ou ki pou dir, imam anto? Ki pou dir, kisannla ki anto? Dinn mem ki anto? Me non, ser frer. Seki kan li ti ankor zenn dan mo lakaz, mo pa ti pe donn li, mo pa ti pe donn li sa, sa letan la. Retourn ver sa kalite la. Ki kalite? Redevlop laont dan nou. Kiltiv li, li deza andan nou sa. Antan enn selwi ki ena iman, laont la deza dan li. E parey koumsa mem, bann sa ki nou dir, bann akhlaq, bann ihtiram. Akhlaq vedir bann kalite ki enn personn, ki li swa zenn oubien vie, bizin ena, sirtou wal ihtiram, ena respe pou lezot. Azordi ki dir, ayo, zanfan lekol sa, hein, respe li pena. Ou pe viv an 2018 la? Dan lekol, dan ki size montre respe? Dan lekol, kot sa montre manier? Komie tan nou pou anbet noumem? Ou kone ki manier pou montre ou zanfan la? Lot lane, li oblize al lekol mix. Ou kone ki manier pou montre ou zanfan la? Pe inplik sex education, ki ladan kan ouver liv la, ou pou trouv enn misie gagn drwa marye avek enn misie. Sa ki pou met lor ou zanfan la. Ki manier ki ou atann lekol montre ou zanfan? Lontan kan ou dir enn zanfan lekol ena manier, avek aster la, aster la li deform ou zanfan. So rien nou pou dir li verite la. Donk, kisannla ki pou bizin montre sa ihtiram la, sa respe la? Sa to dada sa. Sa enn gran dimoun sa, mo pa permet twa koz. Tan ki to ankor sou mo responsabilite, tann bien mo dir twa, to pa gagn drwa koz ar li koumsa. Eski nou ena sa koumsa, ser frer? Sa to profeser sa, to'nn aprann enn alif avek li, to'nn aprann enn let avek li, to pou bizin ena respe pou li. Dan tipti touletan nou'nn aprann, ربنا اغفر لنا ولإخواننا ولآبائنا ولأساتذتنا, nou bann oustad. Azordi kot sa dwa la inn ale, ser frer? Kot dwa pou nou profeser inn ale? Kan ou get mo garson, sa kantite hadis li kone la, ou konn enn ti Bukhari mobil. Me selman, eski li ena li dan li? Eski li ena li dan lavi toulezour? E pourtan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah ti flat li par sa. وإنك لعلى خلق عظيم. Sertennman, to lor bann manier, bann kalite parfet. Me azordi, mwa, bann ki sou mo responsabilite, eski mo resi inkilke sa dan zot? Parey koumsa mem, ser frer, ser, e sa kouma, alhamdulillah, nou'nn deza dir li, pa zis enn, plizier bann frer finn dir li, sa ki apel sigaret la, aret pran li lezer. Aret dir ou kone li makrouh sa, vedir li detestab. Aret badinn ar oumem. Ou kone li, sa li haram sa. Ou kone li haram. Aret badinn ar oumem. Kan nou pran li, si to zanfan koumans fime, li koumans par met dan labous, demin kan li koumans met sintetik dan so labous, ki to pou fer lerla? Si mwa, papa, mo pa pe rod fer sa zefor la aster la, lakoz pou sov mo zanfan dan 10 an, dan 15 an, mo aksepte fer sa zefor la aster la. Pa pans lor kikenn ki pli lao, kouma nou dir, lor lotorite. Lotorite, li, li rant dan boulanze, li trouv lafarinn, li trouv lelvin, li trouv dilo, li dir, "Ou pa'nn gagn dipin, pa apel boulanze sa." Donk, kapav liber twa. Note sa ki pou note, al raporte, pa enn problem sa. Donk, si li pa trouv sintetik la devan li, mem ena dite, ena fey, ena tou la, li pa apel sa ladrog li. Donk, libere. Zis ti mousalman la tousel ki to pou gagne twa. Be la, si nou pankor trouve ki dan 15 an, nou oumma pou afebli, sa oumma la pou diminie, ser frer. Parski laz 14 an, 15 an, pli tipti dan mousalman, 11 an pe fim sintetik. Ou pou dir mwa, be li pena mama, papa, li si li ena enn listwar dan so background, me nou, nou form parti dan enn sel oumma. Be nou, nou form parti dan enn sel lekor. Si sa lipie la fer mal, sa lizie la pa dormi. Kifer nou ankor pe krwar, mwa mo secure, mwa, ou kone mo bann garson, mashallah, kouma sot travay rant lakaz. To ankor pe krwar sa? Atansion, Allah subhanahu wa ta'ala, kan ti dir bann anz koumanse, li dir koumans par bann lame, parski zot pa'nn anpes sa. Fodre pa mo santi mwa an sekirite. E parmi bann kiksoz ki mo bizin fer mo zanfan konpran bien, ser frer, ser, se ki sa ki apel enn non-mizilman. Wi, to viv avek li, to ena tranzaksion avek li, me so din, pa fer parey kouma li selman. Pa fer parey kouma li. Zame li pou aksepte pou Bakrid vinn kot twa. Be kifer to bizin partisip ar li pou Divali twa? Ayo, pa koz koumsa. Be kouma pou koze? Ou kone taler, lerla ena pou zwenn moutawalli. Ou kone ou imam la. Be ki problem? Li koz ar imam la mem. Ou kone ki bann ki pou vinn fer sa la? Bann ki pou rod lakrwa pli devan. Be li koumsa, dan din inn dir nou lakoum dinukum waliya din. To din pou twa, nou din pou nou. Si demin ou trouv ou tifi pe vini, pe pran direksion maryaz mix, ki ou pou fer lerla? Non, touzour garson la inn anbras lislam, non? Linn konn relizion la oubien linn konn to tifi avan? Azordi, mo get mwa, mo tifi, alhamdulillah, li bien kouver. Kote li, Liniversite Moris. Liniversite Moris, donn twa lapenn pou 10 minit asiz dan Liniversite Moris. Get kisannla ki asiz lor lazam, non-mizilman. To pou trouv sa ki ena hijab la mem. Ki nou pe fer, ser frer? Ki nou pe fer? Ou dir non, ou pe rod, ki nou pe rode? Ou krwar bann la kontan pou zot tifi vinn asiz lor nou lazam, mem ki li haram pou nou? Zot si parey zot pe pas mesaz la, me pou nou, li okler. Konbien parmi nou la kone, wi, sa ki li pe dir la vre, me selman nou pa pe kapav koze? Be li la, ser frer, larealite sa. Parey kouma nou pa kontan nou garson, nou tifi sove al lot kote, bann la osi pa kontan pou zot vinn kot nou. Be kifer zame nou asize, nou koz avek nou zanfan? Wi, sa to kamarad, sa to, me selman konn to limit kote. Atansion, demin to pans pou fer enn non-mizilman rant dan mo lakaz. Non, be li pou lir shahada. Komie koumsa? Be demin kan linn fini lir shahada, kan to tifi mor, li pran Mouhammad, li amenn grandi laba, lerla. Lerla demin kan to pou tann mo lamor, to pou tann dir Mouhammad pe al fer kremasion. To pou poz twa enn gran kestion. Erer la inn vinn 40 an de sela. Konbien nou tande koumsa? Kan ou tann dir Fatima, Mariam pe pas par legliz pou al simitier. Aster ou pou al rode, be ou pa pou resi tann sa ou, parski ou ti zanfan dan 50 an ki pou ariv li sa, si aster la ou pa pran desizion la. Se enn responsabilite lor nou, ser frer. E parey koumsa mem, de la, laresponsabilite li ouver enn tigit, se donn nou bann zenes zot sans. Donn zot zot sans. Ou kone konbien zenn ena bann kalite dan zot? Me selman, nou, zenes, atann zot grandi. Me kote ou donn zot zot sans? Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pli gran ibada ki ena, linn donn zot zot sans, fer zot debout imam. Ki ti ena, li dir, mwa ankor la mem, ena bann gran sahaba, nou pa debout imam, to ankor tipti kan to vinn gran. Non, zame. Ibn Umar radiyallahu anhu pe debout imam, li ena 7 an. 7, 7, 7. Li pa ankor atenn laz piberte pou dir wi, linn deboute. Konbien sahaba inn debout imam la, 7 an, ser frer? Pou al dan jihad, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam met enn zenes 16 an. Ki pe dir nou? Jihad, kifer to trouv zis jihad la? Kifer to pa trouv responsabilite la? Vire tourne, to trouv, dire letan to get bann responsabilite lor latet. Sa ki nou apel bann sosiete mousalmann, kouma to chek laz? 55, 60, 60. Ki fode gagn 50 an mem pou vinn alatet? Nou'nn ferm laport partou, ser frer. Donk, zenes la, kan pa res li donn so bann skill ki li ena, kot li pou ale aster? Li al rod li ayer. Li al rod li ayer. E pourtan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki konsey nou? Vedir kan li pe dir nou la, mem nou bann zenn, dir nou koumsa, profit nou zenes avan nou vieyes. Vedir kan mo ti pe rant dan laz, mo ti bizin pe demisione la. Les bann zenn pran, mo konsantre enn tigit plis dan ibadat. Lekontrer. Kouma mo rant dan laz, aster mo mem pou akapar partou, bann zenes res alaryer. Se sa larealite ki nou pe viv, ser frer, ser. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li, amma ba'd. E answit, E answit, ser frer ser, laresponsabilite li vinn sirtou lor nou, antan ki enn mama, enn papa, antan ki enn manb dan sa oumma la. Mem demin, ou pe dir, mo pena zanfan mwa, me selman sa zanfan la, enn zanfan ki ena iman sa. Linn fer enn erer, pa fer nanye kom li pou gagn twa margoz, me selman fer kone ki erer linn fer. Parski demin li pou vinn, li pou grandi avek sa kalite la. Me malerezman, azordi, mwa antan ki enn papa, mwa antan ki enn mama, mo pa asim mo responsabilite. Si ou telefonn kalala, tipti ki manier, tipti trankil, mo'nn donn li so tablet la, li trankil. Ki to pe fer twa? Mo pe donn konsey lor Facebook. Mo pe donn konsey lor group chat. Bizin, get, mo rod trankilite mwa. Zanfan la laba, les li get sa ki li anvi lor YouTube, grandi ar ti komik beti, grandi ar ti komik beta, enn fwa mama trankil. Azordi nou sove ek nou responsabilite, ser frer. Parmi bann premie kiksoz ki vini antan ki enn paran, se namaz dan nou zanfan. Se namaz dan nou zanfan. Ser frer ser, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alayha", ordonn to lafami pou fer swalat e pran pasians lor la. Li pa pou ekout twa alor. Vedir to pou bizin konfront a enn miray, me selman sa sink swalat la, fer li rant dan zot lavi. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Sa swalat la pou anpes li fer sa bann fos, sa bann move aksion, sa bann move parol, sa bann dega ki li pe fer la, sa swalat la pou anpes li. Pa atann li sanze pou to amenn li masjid. Dan so problem mem, amenn li masjid. E parey koumsa mem, ser frer ser, antan ki enn responsab, get konversasion ki mo ena avek mo bann zenn. Get konversasion. Mo pena letan ekout mo zenes azordi. Li kapav mo garson, mo tifi, mo pa gagn letan. Ou imazinn ou enn papa bizin avoy mesaz so zanfan pou dir li vini? Kot li ete? Li dan lasam lao. To ankor papa? To patant pa'nn expire par azar la? Oubien zis horsepower ki lor to nom? To dan mo lakaz. Mwa mo to papa. Mwa ki donn twa kas. Mo bizin avoy, parski mo pa gagn drwa vinn tap laport la. Kot nou arive, ser frer? Kan nou get Loukman, kan pe koz avek so garson, konbien konsey, kifer li donn so garson sa bann konsey la? Parski kominikasion ki ti ena ant papa avek zanfan, li ti enn kominikasion lor sink rezo, mem pena batri. Me azordi, malerezman, se lekontrer. E parey koumsa mem, ser frer ser, antan ki enn responsab, kan mo zenes fer erer, kouma mo koriz li? Kouma mo koriz li? Kan nou get Yakoub alayhi salam, li fini dir zot, "Mo per tansion lelou manz zot." Bann la vini dir, manz Youssouf. Bann la vini dir li lelou inn manz Youssouf. Dan sa plas la, ki mo ti dir zot? Non, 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 non. Pourtan, li kone bann la pe koz manti. Me selman, to'nn fer enn erer la, mo bizin kone kouma pou azir. Me pli gran lexanp, ser frer ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sot dan Arafat avek Oussama radiyallahu anhu lor so samo. Li vinn Mouzdalifa. Li res Mouzdalifa, li dormi. Gramatin apre Fajr, li fer doua ziska soley leve. Letan li pran Al-Fadl ibn Abbas radiyallahu anhu, li amenn li lor so samo ver Mina. Al-Fadl ibn Abbas radiyallahu anhu, ki ti so kouzin, ti enn zoli garson. E kan pe dir enn sahaba, enn zoli garson la, li pe ale dan Mina, dan Hajj. Li avek kisannla? Li avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li zour Bakrid e Leprofet dan leta ihram. Sa sahaba la, li trouv enn madam. Hadith la mansionn li koumsa, imra'atun jamila, enn zoli madam. Li get li. Li devan Leprofet la, Leprofet devan li la. Li get li. Leprofet net bouz so latet, redres li divan. Sinp tou. Li dan leta ihram, garson la, wi non? Li'nn fer enn erer la, wi non? Me selman get kouma Leprofet koriz li. Answit, ou'nn tann dir Leprofet inn rant dan Mina, inn fer khoutba lor sa zanfan la? Ou'nn tann dir kan li'nn ariv dan Makka ankor, li'nn rekoz ar garson la? Azordi, enn zenes fer enn erer. Nou fer enn kozri, nou fer enn khoutba, lakaz nou apel li, nou fer koreksion la vinn pli gran ki erer ki sa zanfan la inn fer. Ser frer ser, li zenn, li pou fer erer. Kan to'nn gagn sa nouvel la, kouma to pou apros li, twa, antan ki paran? Kouma to pou donn li sa lot lexanp ki vinn pli devan la? Parey koumsa mem, ser frer ser, kan nou gete, konbien nou'nn lev lame? Pou so ledikasion, nou'nn demande. Pou so lasante, nou'nn demande. Me selman pou so din, eski nou, o Allah, fer mo zanfan mor lor to linisite, o Allah. Fer mo zanfan mor li enn regilie sink fwa namaz. Mem si mo'nn ale, o Allah, fer mo zanfan vinn priorite, se to din. Eski mo'nn deza demann sa kalite dwa la pou mo zanfan? O Allah, fer li gagn bon demann. Samem tou mo res demande. Bon demann to pou gagne twa, me selman eski to zanfan bon? Demann la pou vini bon li. Me selman twa, to zanfan kot li ete aster? Pourtan, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki doua d'enn paran, li pa et rezete pou so zanfan. E parey koumsa mem, ser frer, ser, survey kisannla sa zenes la pe frekante. So bann kamarad, li ena enn lefe lor li. المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, enn zenes, enn dimoun, li pou lor fason de fer de so konpagnon. Si mo garson, mo tifi pe frekant enn ki so din priorite pou li, atann, sa pou ena lefe lor mo zanfan. Me si mo garson, mo tifi pe frekant enn ki din pena okenn valer pou li, atann, sa pou vinn rezilta de mo zanfan. E parmi bann dernie rapel, ser frer, ser, se premie kiksoz ki mo drese dan mo zanfan, dres momem an premie. Dres momem an premie. فإن عيونهم معقودة بك, parski so lizie atase avek twa. والحسنة عندهم ما صنعت, bann bonn aksion opre de sa zanfan la, se sa ki twa to fer. والقبيحة عندهم ما تركت, e bann move kiksoz opre de sa zanfan la, sa ki twa paran to fer. Si mwa paran, mo vinn lor mo sink swalat, mwa mama mo kouver mwa bien, mwa papa mo konn amenn mwa, mwa mama mo konn amenn mwa, wi, Allah ki donn lagidans, me omwin dan tarbiya, dan mo zefor, mo pa'nn fer, parski sa zanfan la, premie regar ki li trouve, ser frer, ser, se mwa so paran. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala doua, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, oubien mem apre finn ansegn nou, pou demann Allah pou amelior bann zenes de sa oumma la. Parski kouma nou finn dir, ser frer, ser, se zot mem dan 15 an, dan 20 an. Si tou pe fini avek sintetik depi aster la, imazinn nou dan 15 an, ki nou pou ena? E imazinn nou si sa nek tous frol avek ou lakaz, a se moman la ki ou pou santi li, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez lakaz bann ki ena iman. O Allah, nou kone nou bann zenes kouma ete, o Allah, me selman sov nou. Sov nou bann zenn, ki li swa garson oubien tifi. Fer zot vreman retourn ver sa sink namaz la. Fer sa sink namaz la vinn enn poto dan zot lavi, afin ki tou kiksoz ki vini kom fitna, kom tantasion, kom tes, pa afekte zot, ki zot mor lor sa lobeisans la. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قوموا لصلاتكم.